Üliäge, mulle räigelt meeldib. Esimest korda ajaloos korpusest tegi vea. No tšau, me oleme jälle tagasi Soomes, seekord natukene Helsingile lähemal Afenisto Race Circuit. See on esmakordselt, kui mina siin olen, meie siin sõidame. Tegelikult see rada on vana. Ma võin eksida, aga mul on kuskilt meelde jäänud, et see on vanim rada äkki Soomes, aga võib-olla see on vale fakt. Ühesõnaga, me juba hommikul, kui me jõudsime teha trackwalki. Ma olen seda mängu mänginud ka simulaatoris. Laivis on ikkagist palju jõhkram see, ehk siis uphill, mis siit algus läheb, see on ikkagist väga-väga suure nurga all. Ja samamoodi, kui ta läheb siis downhill, seal on samamoodi, see nurk on hästi järsk. Ehk siis siit algus peab rämetoo üles kogume ja teiselt poolt tuled selle rämetooga alla, nii et aga muidu tundub äge, ma simulaatoris pelasin seda ja flow nagu tundus ühesõnaga hea olevat. Praegu on nii palju, et me oleme enam-vähem lahti pakkinud. Greg on ka siis, Greg on wildcard Soomes, nii et me oleme koos, tiim praegu sööb, homme on vabatahtlik treeningpäev, me võtame sellest osa. Ülekanne on kõige tähtsam, praegu ei saa veel aru, kus see nagu olema peaks. Üritame lihtsalt selle homme mõne ringiga paika seada ja nii ongi. Päev 2 Afenisto Race Circuitil, Race Track, mis iganes. Ühesõnaga, koosolek oli praegu ära. Saime teada selle, et lõpp lõigatakse ära. Et lõpus tegelikult pidi olema seal veel paremale hüppega nagu kurv, aga see hüppe võetakse ära, et äkki lõhub autosi liiga palju oleks kahju, kui sa kaotad selle pärast, et sul auto läks selle hüppe pärast katki. Nii et seal lõpeb ennem ära, kokku on siis 8 tsooni. Muus osas kõik sama ja see fun facts Afenisto Race Circuit Track, see on tegelikult rallikrossi rada all, ehk siis aastal 1985, kui me siin Eestis, no mind polnudki siis, paljusid polnud, aga siis sõidati Žigullide ja asjadega, siis siin kutid sõitsid nelikuks konverditud Porsche 911-dega aastal 85, millel olid 1100 hobujõudu ja vennad sõitsid siin rallikrossi. Ja siis üks fakt veel. Siin on helikopteri õnnetus olnud 80-ndatel. Tässä Ahveniston tuhoisessa onnettomuudessa menehtyi 4 ihmistä ja 12 loukkaantui. Helikopter rullus siit mäest alla. Nii et siuksed asjad. Ja nüüd hakkabki trenni. Väga tuus rada. Esimesed tulid juba hea hooga saab siit tulla ja tundub, et see flow ja kõik on mõnus. Moi Ott, mis teil juhtus? Kurat, viskas rihma maha ennem täiesti. Kes sõitu ja kohe seinast. Parkis ära rehviunikus, sul on kindlasti mingi hea klipp ka. Et mingi tühin asi ja me ei leidnud viga üles ka, miks see rihm ära tuli. Ja tegelikult seda vist ei olegi kunagi varem juhtunud, et nagu kõige veidram. Nüüd timmime siin, vahetasime õõtsa ära, sillatala oli veits kõver, aga noh, ega me teist pole ju. Sneakers squeaking on the court cause I know you in the bleachers hiding I'm a seeker a true love tweaker like I think I recognize the same car new features never need to back up so why you got your back up off the wall baby let me see your back jump the speakers in the back don't so hard it's like a Mack truck just hit you from the side spit that fox you get wrapped up look so fine got me wishing never to you it's alright esimesest nurka viskan praegu viskasid nii suure kuradi, et hakkas kohe sisse ära keeri pidid korrigeerima vaata või siis on rohkem hoogu siis saad siukse nurgaga. Verse 2 is even colder than the first shaking wearing 4 jackets like it's only getting worse said you're here to lift me up but pull me down until it hurts now the future's looking crazy I can't put it in reverse damn thought the buster got me up nice thought I could fix it getting lifted in the spotlights it's like no time has passed it off but still it's on sight every time we're back together break up from that tour life your life is only getting sweeter your life is never getting weaker now no täitsa timm ju see Inside Zone 4 olid natukene mingi gramm liiga sees
aga algus oli juba väga mõnus. Jaa, kurat, jumala, ma tundsin ennast rajal jumala hästi. I'm stepping on this beat, 2 shoes, new sneakers, squeaking on the court, cause I know you in the bleachers. Hiding, I'm a seeker, a true love tweaker, like I think I recognize the same car, new features. Never needed backup, so why you got your back up off the wall, baby, let me see your back jump. The speakers in the back dump, so hard it's like a Mack truck, just hit you from the side, spit that fox, you get wrapped up. No peremees, kuidas esimesed ringid tunduvad? Üliäge, mulle räigelt meeldib. Teine ring oli juba niimoodi, et nagu kõik kastid käes, joon, kõik asjad paigas. Üliäge, ma täiega naudin. Ülekanne sai kohe paika pandud ja nii ta jäigi. Üks väikene asi, kui ma siin esimesse kurvi lähen ja on mingi aeglasem auto, kui ma tema taha viskan, siis ta korra, ütleme nii, et siis ma pean klatsima hakkama, et seda pööret saada ülesse. Muus osas ülitiim, nii et 4. terve esimene kurv ja viimaseks löön 3. Väga nauditav, me saime juba teha, meil oli 50 minti trenni, me tegime mingi 35 minutiga 7 ringi siin, nii et nüüd ma natukene ise puhkab natukene auto ja üks treeningsessioon on veel, nii et siis kütame edasi. Said juba drag reisist kotti? Jaa, ta oli väga kiire. Kui tandemit aega peab hakkama drag-reisi asja ka jälgima, et kiirest taga sõites varastama ja mõtlema, kas kuidagi saab mingit otse grippi juurde, kurat teab. Tuleks seda boost by gear'i teha paremaks, ma arvan. Peab laskma kaagil korra arvutisse minna midagi teha seal. Sul praegu käib nagu esimest teisega, käib täitsa tühja või sa mängid gaasiga? Ei tühja käib, ma tahaks kiirem olla stardijoonel. Random küsimus, aga seda Kapoti ja Morti ei läinud ära lendama sulle. Mis asja? Kapoti ja Morti ei pannud tähele, kui minema lendas. See või? Pani minema või? Ma ei tea, siin pole igast. Mingi muu koht. Kuule, mida sa hull möllad, see taga otsa nii ära kurdi pahmerdad või? Tegelikult. Juba parem. Karl juba tõmbas välja kõik. Ja nüüd on siin poole. Ajad hullu. Äkki täna rohkem sõida, sa hakkad juba hullu panema. Tuleks äkki lõpetada eduseisus. Mida sa küll kaabin? Noh, küll on tutikas. Tuli läinud jälle reis. Eile hullult liimisid. Eile veel, kuradi sai uue. Silikoni ei alles ju. Silikonator. Sa vana klaas, sealt panen tagasi selle. Mine otsi üles. More speed. Tulen siit põhjagaasiga. More. We have some options. Lot of, some 2 or 3 guys are very fast. Aga ei, aga mis more speed, me ju rääkisime. Not possible. Ei, ma mõtlen more speed, et sa pead kuidagi peab saama, sa mäest jääb puudu. Ei, see on see joone teema. Et sul on nurk on vale või? Jah, nurk on vale. Ma tulen sealt nagu ära, vaata, üks ränn oli hästi ilus, täpselt sealt joone peal. Siis oli see õige koht täpselt, kus sa said aru. Või see õige nurk. See ei ole isegi nagu speed, see on see õige nurga koht. Aga kiirusega on see, vaata, mis me rääkisime, meil ei ole mõtet praegu, meil on väga palju ruumi minna allapoole. Et praegu ei ole see kiirus, ei ole nagu prioriteet. Ma ütleks, et ta oleks nagu... Ma mõtlesin lihtsalt ongi see, et see... Ei, aga see oli... Sinna kaugele saab. Ainult oli see panet, kellest ma jäin maha, aga teised, ma sain kõik kätte, teised mõtlesin ukse. Aga just see kuradi mäe otsas see kast. Kes sul siin käis? Ratas täiesti Greffiga koos. Oli ise tegin selle. No Greg, tahad ka rääkida, kuidas sul läksid sõidud või? Ei taha. Gregil läks väga hästi läks, mehed, kuna sul läks nii hästi, kuna sul läks nii hästi. See on täpselt 2 ajurakku koos maadlemas oma vahel.
pole kaunimatsi ilmas, kui su tõmbud sära silmad, sul ei kasu. Üks on paks, ta ei mahu tünnigi ära. Ise oled üks tünn. Ei tea. Kui ma piisavalt kaugel jooksen, ta ei jõua järgi, sest ta on nii vana. On 36. Äkki ta juba roostetab. Meil siin toimub, kõnnime metsas, ei ole maagiline on siin. Ja siin samas metsa sees ma juba näen, on väike järveke, nii et rätik on kaelas, ujukad on jalas ja läheme hüppame pommi. Unustada silmi katsun, kuid mu unelmate ratsun nende juurde tunne. Jalutasime nii pika maa siia, tund aega praegu lihtsalt kõndisime, aga me jõudsime kohale. Beautiful scenery. Odota nüüd! Ongi kõik või? Ei olen sauna ju. Meil oli reservation. Läbirääkimised olid pikad, aga konstruktiivsed. Ja rääkisime paljudest asjadest. Ühesõnaga, Lähme sauna. people go. Meil oli Nähme kõik küsiti, kes me oleme, see oli driver, on ju. Siis Mihkel ütles, et tema on spotterist, ta küsis, kes? Harry Potter või? Ja siis näitab Jaako enda käepaela, seal on tiim, vana loeb meet. Siis ta ei saab. Täitsa kreisine. Tulete sauna? Lähme sinna, vaata, mis see toimub. See on mingi metsa sees kuskil. Nagu allikad, kus vesi voolab õrnalt tasakesi, Zuleika. Hyvä paikka. Kauneid laule nendest ma loon. Nii palav, need soomlased on kuidagi lollakad. Zuleika. On mul südames. Täna on meil käes kvalifikatsioonipäev, aga enne seda veel me analüüsisime tervet eilset treeningpäeva, me vaatasime sisekaameraid. Mõned kohad on, kus ma tahaksin, ühesõnaga minu hetkel selline murekoht võib-olla. Ta ei ole murekoht, aga see on see, mida ma tahaksin improovida. See on see koht, mis ma tahaksin, et võib-olla oleks autol natukene parem, aga me ei saa seda muuta. Kui me läheme mäest alla, siis rool läheb natukene kergeks. Ma tahaks, et see rool oleks käes raskem. Ehk siis sealt tulevad sellised nagu correctionid, hästi kerge on see, rool on hästi kerge ja siis tulevad siuksed, ta visuaalselt väljast ei ole, aga ma tunnen, et ühesõnaga, kui rool oleks raskem, mul oleks mugavam. Muus osas kõik on timm, et tähtis on see, et esimesest kurvist saad selle nii-öelda joone kohe õigeks, kiiruse paika, siis sul joonistub ühtlane ilus kurv kuni lõpuni välja. Kui sa seda nurka kiirust kohe täpselt paika ei saa alguses, siis hakkad vaikselt korrigeerima, siis sul tulevad võbelusid sisse. Et see on siukene tähtis koht ja põhimõtteliselt rada nii või muus osas flow on hea, et jookseb juba siukest oma teed nii-öelda. Ja nüüd ongi, meil on, hakkab kohe hüppan autosse kvalifikatsiooni eelsed treeningud. 50 minuti jooksul me saame teha kuskil 6 ringi, mis on väga-väga okei. Saaksin teoorias ka, ma natukene hoian tagasi ennast, sest et siin tehakse natukene erinevaid, need osad on kiiremad, osad on aeglasemad, ma praegu ei ole võtnud lihtsalt riski, et nagu täiesti ukse alla hüpata. Aga ma tean, et ma saan seda paremini teha. Mängis gaasiga või? Ja ta mängis gaasiga, ta tekkis pabeli ja ma panin talle tonksu. Ma teen siin chase'id, mulle väga meeldivad. Ma olen nii ukses, kogu aeg siin see kõige kiiremas kohas. Täiesti ukses.
ja seal all on paar poole vahetust, kus ma olen natukene maha jäänud, ma pean ainult need kohad nii-öelda fine tune ima. Muus osas liidid olid ka täna tip-top, aga ei, selles mõttes on timm, et kõik töötab, sõidab, ei tea, ma ei oskagi midagi öelda. Hästi on. Ninakastid, mäe peal kast, siis seina ääres varakult gaasile ja lõpp jälgi joont. Ratasjoone peal, mittegi sein. The different talents. Yeah, more than one way to peel an orange. Just go off the line is Oliver Randlow, the Estonian from Tallinn in this BMW E46 M50 Turbo 900 horsepower. Doing a nice job so far as he looks laser focused in the car. Now works his way down the hill, floats that car out to outside zone 5. Hit back for 6, just moves the back end on the wall, but it does upset the front wheels ever so slightly. Back into it once again. Outside zone 8, on the throttle, on the line and across the line. Absurd tomorrow. It certainly is. Well, a 93 dead drops on the poles for Oliver Randlow. He'll be happy with that. Väga hea. Saab rahulikult võtta teist nüüd. Saab teist rahulikult võtta lõpuks. Pole harjudki. Ei, nüüd saab alles teiseks panema minna. Tubli, hea töö. 93 punkti siin rajal, väga hea tulemus. Paar kohta, kus ma ise tahtsin paremini saada mul esimeses kurvis. Kui ma muidu tulin, ütleme, flat out'iga, siis ma praegu sellel runnil ma paaril kohal pidin vasakuga veits korrigeerimine, et paremini kasti saada. Ja siis nagu Kaspar ütles alla minnes, ma skreipisin seina, et sealt peaks nii palju tagasi võtma. Sest et siin, kui sa lähed seina, sa võid hästi õrnalt seda musutada, aga kui sa ikkagi hakkad fleksima seal bumperit, siis nad võtavad punkte maha. Et ühesõnaga võtame sealt grammi maha, alguses paneme grammi juurde ja siis me saamegi sinna soti juurde. Again, a new track has opened the door for a lot of these guys as Oliver Randlow now slams through the gears and licks that BMW to angle, puts the back bumper to the Armco on initiation. Can he hold on to it? Oliver Randlow, as Jacob says, looking for that breakout moment. Could this be the weekend where he finds himself back on a Drift Masters podium? It's unbelievable, but it is a mistake, and it does upset the front wheels as he looks for that final outside zone. Randlow on the throttle and across the line. Yeah, I think it's important for everyone to know as much. Randlow fucked up, tal oli see, et ta pani sinna seina, vaata nüüd. Ja see lükkas autole jõnka sisse. Ja jõnka on ju Mastersis all. Muidu oli nagu räigelt kena, ilus. Yeah, no, a 94 for Oliver Randlow, a slight improvement. Judges not too phased. The wall run wasn't as bad as maybe what we assumed, Jacob. Peaks 4. Okei. Kui oleks seda seina kontakti olnud, ma oleks saanud veel rohkem. Sõit oli rämedalt hea senikaua, kui seina läks vaata. Muidu oli nagu ülihead. Agressiivne mõnus. Väga palju seina. Väga palju seina. Ma saan aru, ma ise, see oli nii vihme, ma ei tundnud. Paska lendas igale poole, auto muutis natukene nurka. No hästi õnnad, aga poleks sein all. See oleks nagu fucking hea. Teine kvalli ring tehtud, parandasime tulemust 94. Kõik oli hea, kõik oli super. Üks viga, me olime seinas liiga sügaval sees. Ühesõnaga, meil on tagaotsa, nüüd peame remontima. Kui seda seina nüüd ei oleks olnud, oleks-poleks, siis see oleks number 1 kvalli tulemus olnud kindlalt, sest et muu oli kõik nagu hästi. Ma ütlesin ennem Jakole ka või kellegele, et ma lähen 97 miinimum, et ma oleks selle ära teinud, aga... Oleks-poleks. Oleks tädil Noku, oleks onu. Õige, vot, Kernu vanasõna. Aga ei, selles mõttes ülirahul ikkagist, et kõva hea kvalli tulemus, 94. Naabripoisil Gregil 92,7, nii et mõlemal kõvad punktid all, me oleme mängus. Me
olime 10. positsioonil, 94 punkti, nii et see näitab seda, kui kõrge tegelikult see tase on, kui kõrged olid punktid. Kõigile tundub see rada ilusti sobivad, flow on siin hea, tandemid on siin head. Esimene vastane meil on Jakob Kroll. Me siin omaette oleme rääkinud ja naljatanud, et kui on sõitjad, kellega siin läbi aastate ei ole õnnestunud sõita, siis on mingid sõitjad, millega sa sõidad nagu peaaegu et iga võistlus või tihedamini nii-öelda. Ma sõitsin isegi temaga vist trennis ka ja noh, me oleme temaga varem ka mõõtu võtnud, nii et sõitis ilusat joont ja kuna me saame nüüd valida, meil on kõrgem kvalifikatsiooni tulemus, siis siin rajal meil refi probleemi ei ole üldse. Ma tegin 3 ringi, tegin 1 paari refiga, nii et praeguse strateegia järgi me lähme paneme esimese ikkagi sliidi ja siis vaatame, kuidas tema chase'i tegi ja siis saame samamoodi ühesõnaga näha, kas me peame, kui palju peame suruma või kui palju mitte ja nii edasi. Jah, nii ongi. Nii et meie paneme siit täna kaamera kinni, homme algab meil treeningutega nagu ikka, tandem practice ja hakkame sealt vaikselt minema. Tere hommikust! No nii, uus päev on käes, võistluspäev. Me oleme line-upis, auto on valmis pandud, soojaks tehtud, üle kontrollitud. Tegime autot gripimaks, et kui kvallis tegime natukene libedama setupiga, siis nüüd paneme gripi juurde, seda teevad ilmselt nii või naa kõik. Ehk siis kiirust ja hoogu ja proovime ikka siukse väga hea trenni teha, et saab kõva tunde alla top 30 gaasiliks. Jätta meelde, siin kõik ümberringi ka karjusid juba, see poole vahetus esimene ja teine, see jätta meelde, niimoodi peab. Yes, Aevastasid ninakollid välja või? Ma tegin Nasseri taga siuksed poole vahetused siin seina ääres ja taga kogu aeg niimoodi, et stange oli lennust täpselt stange alt läbi mõlemad. Viskas ühe ninasõõrme minema, jah? Üks neist oli siukene, ühesõnaga tähtis on see, et stardis magama ei jää peale esimest seda initiationit, et seal tuleb hästi varakult gaasi peale minna. Nii kui see natukene hiljaks, nii tekib kohe vahe sisse ja siis on väga-väga raske juba järgi jõuda. Aga ajaliselt on praegu kõik ütleme väga nobedad vennad on 19 lõpp, 19.6.7 ja siis keskpärane, kus me ka praegu oleme, on 12 või 22-24. Siukene kõige pool sekki. Ja krulliga saad minna nagu hoolin aega on suht sarnane tegelikult. Ta tundub aeglasem, kui ta tegelikult on. Ta on nagu mäest üles, on nagu natukene aeglasem. Nüüd Tiin sõitis talle nagu täiega keset mäge, sõitis sisse vaata. Aga muus osas on ta nagu okei ja joont sõidab nagu tegelikult viisakalt. Et saab laadnat vastu. Okei, siis on all good. Now gets himself into it as he swings that BMW E46 to angle, that N50 turbo singing as he stands on the accelerator. Jakob Kroll though can't be shaken as he absolutely mirrors the angle and the line. They fire down the hill to outside zone 6. Kroll on the foot brake. Whoa, what's their contact? Oh yeah. Both guys get into the mix, they stand back on the throttle. Kroll way out of formation and across the line. No, ei olnud kõige puhtam, aga pole lugu. Ta tegi taga ka vigu. Seega tule lihtsalt surudada, korra vaatan replay'd ka. Seal on tagumisel väljal midagi viga ka, ehk siis vaatame nüüd, mis nad ütlevad. See pani mulle ka taarattasse, me peame ka pärast kohe silla üle tegema. Martin praegu vaatab Jakobi autot. Ma loodan, et nad ikkagi tiimivad selle tema peaks nagu. Ja mulle autos küll tundus, et ma ei teinud mitte midagi ebaloomulikku, et see oli pigem tema süü. Jakob Krulli viga ütlevad. Okei, davai. Yeah, so here we go. Yeah, it's going to be Oliver Randalou getting the win, advancing through to the top 16. David Kalas, we're going to come to you real quick.
Ei oleks tahtnud ikka chase'i ka teha, aga sinna taha rataste tuli pauk, jah. Siin on päris head jäljed peal. Aga kuidas grip tundus? Ei, okei oli. Ei ole läinud libedamaks või midagi? Ei, mina ei saanud aru, et täitsa okei oli. Nad just enne muidugi värvisid ka, ma just mõtlesin, et äkki läheb libedamaks need kassid. Kogu see auto on selle värvimasaga koos. Järgmine on Kuuba. Top 16 paraad. Meie järgmine vastane on siis Kuuba. Vaatasime tema top 13, top 32 sõidud üle, kuidas ta chase'is, kuidas ta liidis. Nii et selle põhjal me saame esimesena liidida. Nii et sama taktika nagu top 32. Korralik liid ja siis vaatame, mis tema taga tegi ja siis selle põhjal teeme ka oma chase'i. Aga enne seda siis väike intervjuu siin Soome rahvaga ja lepitame fännidele. In at that M50 Turbo E46 BMW slams through the gears. The Estonian leads in the Polishman as Pavel, as Jakub Bruskonski making some moves. Look at this, already aggressive on the side of the Estonian's BMW. Tagging the door. Oh, what a big transition, a big mistake from both drivers. This is a little scrappy from the Estonian and the Polishman as they fire into that final outside zone. Bruskonski jumps onto the door and across the line. Üldiselt okei, seina äärde tulles oli sul mingi võberus sees, aga ta oli ikkagi kukil sul. Selge, ma olen tal kukil. Now Oliver Randalou in that B58 powered Toyota GR86 slams through the gears. That Red Bull car flicks to angle, gets himself set up nicely. But look at Randalou, he's not going to go down without a fight. The Estonian absolutely on the door of the Polishman's GR86. They come flying through into outside zone 5 as they transition to 6. This is beautiful lead line from Kuba Bruskonski right now. But look at the chase from Randalou as Randalou looks to glue himself to the door one more time across the line. Who will be taking it through to the top 8? Slide him left for Randalou, right for Bruskonski. It's going to be the Estonian Oliver Randalou gets the win and advances through to the top 8. Yes! See oli ilus sõidud. Mul oli, Kaspar ütles, liidis oli seina äärde üks väike vobel oli sees, ta ütles, et muus osas oli timm. Ta oli ikkagist vist kuukil. Ta tegi ka mingi väikse chase'i vea, nii et oli lihtsalt all in, pidin algusest lõpuni ilusti ukses hoidma, nii et saime väga hästi sellega hakkama. Kiiruse poolest ma tundsin, meil oli autol natukene rohkem kiirust, pidin siin kässariga vahepeal isegi hoogu nagu maha võtma, aga saime ilusti hakkama, auto töötab ka suurepäraselt ja peab nii ilusti vastu, nii et top 8, ma ei tea, kes järgmine on, vahet ei ole, nii et paneme edasi. Ma äkki alustan tutsukene kaugemalt. Davai, hoia meeles, viimane kollane hakka rollima nagu. Davai. As they come off and through the gears, the BMW E46 smokes the tyres already as they fire to angle. Pavel Korpolinski puts that car right where it needs to be, but that opens the door for Oliver Randalou, who's looked absolutely flawless this weekend. Look at Randalou absolutely bringing the fight to the door of the Polishmans. The transition was beautiful. Body pounds in the face. Randalou. Oh, wow, I thought that was going to be more contact once again. Randalou on the door and across the line. Ormukas tegi vea ju! Püsi! Esimest korda ajaloos Ormukas tegi vea. Ta läks peale 6. hästi kaugele, see oli tema viga, ma ei läinud peale pihta. Väga hästi, siis lihtsalt relax ja tee hea eessõit ja hoia siis meeles seda, et seda sein hoia meeles ja viimane kurv, et sinna ei lähe full send, sein pole koht, et see kuradi on eemal ja lõpuni välja. Davai, teeme ära. Podium and he would love another one. They fire down to initiation. Randalou tickles the Armco on initiation. This man is not messing around this weekend as he puts that car high and wide and he stares down the barrel of the track. Pavel Korpolinski looks for the side of the BMW on transition. Absolutely beautiful, but there's no mistakes as Korpolinski goes wide again. He's on the inside edge of the track. Randalou goes wide and gets it across the line. Let's go!
final! On või? Ei või? Ei, see oli 8 ju, ei või? 4 ei olnud või? Ei olnud 8. Järgmine kord. See it in his face right now. Decisions in. Slide him left for Randalou, right for Korpolinski. It's going to be Oliver Randalou getting the win, advancing through to the final 4. Let's go! Ta oli siukse näoga, et ta läheb võidab selle ka ära. Pole ammu siukse nägu olnud. Tavaliselt on siukse näoga, et ma ei tea, mis ma teen, ma lähen sõidan. Nüüd nagu täiesti loljaks. Take on Oliver Randalou for the final spot in the final. Who will take it through as Shanahan flicks that car to angle. Randallou's been on a mission this weekend. The chase game has been second to none, and he now starts to apply the same pressure to Jack Shanahan. Oh, and they're absolutely glued together at outside zone 5 as Shanahan transitions to 6. Randalou gives him the room to manoeuvre as he transitions through the smoke. Shanahan in outside zone 8, deep he goes, and Randalou's on the back bumper. Rumbli peale läksid, aga üldiselt ikka väga kena chase. Nii et nüüd võtta rahulikult, tee selline liid nagu sa oskad ja pead siis meeles seda viimast seina ja et üle joonega siis külges. Käsin pagas! Down his neck as they fire through the gear. Shanahan now fires that car in onto the side of that yellow E46 BMW. Shanahan starts to repay the favour as Randalou takes some nice high and wide in those perfect outside zones as Randalou now sets himself up for outside zone 6 and it's beautiful. Absolutely destroys the back end. Shanahan lost in the smoke though as Randalou now fires hits the wall. Oh, and takes it off track across the line. Pange vaim valmis boksis juhi poole tagaots. Pange vaim valmis, peate vahetama midagi hakkama. Oleks olemas olnud või? See oleks ülihea olnud, kui sa seal lõpus poleks seda kurdi seina teinud. Ka täiega kuradi velg on 8 või midagi ikka lopib normaalselt taga. Boks, kas kuulete? Jaa. Right for Shanahan, and there we go. It's going to be Jack Shanahan taking it to the final of round 4 of Drift Masters. Fuck, mul oleks see olemas olnud, ma tegin ise kuradi lõpus vea. Chase oli hea, liid oli hea kuni viimase kurvini, kus ma tõmbasin ise liidis. Ma polnud sinna siukse hooga varem läinud ja ühesõnaga algus oli hea, kuskil kurvi keskel oli juba libedam ja loistas mind seina. Ma andsin ise ära, mulle tundub. Liidis või Chase'is täi maha või? No ja siis ma andsin ise ära, fuck raisk. Kurat, selle üle ma olen ikkagist pettunud. Ei ole hullu. Nüüd on 3. koht veel. Jaa, no meil jäi 10 meetrit puudu. Kogu käineks. Mõõdame, sa keerab lihtsalt paiku kokku. Keerab pikemalt. Taagor pidi keerab. Pinna toole. Palju see kokku saad süüa? Seda see kõige halvem vänt on siin. The last time that Rittinen was this far in competition was a fair few months ago. What can he do right now as he fires that car in? Randalou stands on the accelerator. Rittinen goes for a big dive on initiation. Randalou pushes that BMW high and wide and into those outside zones as Randalou looks to drive away from Rittinen down to outside zone 6. But Rittinen can't be shaken as he dives through the smoke. A brave move from Juha Rittinen as Oliver Randalou puts the car to the edge of the circuit and across the line. Well, we said Juha's got to get aggressive. Väga hea liid. Ta oli ikkagi alguses nagu kaotas natukene, aga siis ta oli ikkagi sul pigem lähedal. Jaa, all in, ma olen otsast lõpuni uksed. Ta oli natukene aeglasem, on ju? Jaa, just selle sisse viskamise ajal. Davai, all in. When that light goes green, and will it be
Finland, who stands on the first step of the podium as they slam through the gears. Estonia to chase them down, they fire in, and it's lovely from both of them. But now the pressure starts to be applied by Oliver Randalou. The Estonian starts to wind the screw back in as he's done all day to every single driver. They fire into outside zone 6, and Randalou can't be shaken. They pick up all of the inside zones. Randalou is on the door of Juha Rinnan across Alliance. On the podium, they both look across at the big screen to see who will be. Decisions in, Stidham left for Randalou, right for Rinnan. It's going to be Oliver Randalou takes third step on the podium at Driftmasters round 4 here at Avenisto Race Circuit in Finland. Lendame kohe poodiumile, 3. koht on käes. Nagu ikka, ma tahan alati võita, ma tulen siia selleks, et võita. Top 4 sõidus ma andsin selle ise käest ära, see oli mu enda viga. 10 meetrit teeb finišist puudu, kui ma panin taga otsaga seina. Muidu me oleks olnud finaalis ilusti ja Zirba on ka finaalis, mille üle mul on nagu ülihea meel, sest tal on ka long time coming. Ta ei ole väga ammu siin poodiumil olnud, nii et ma hoian praegu Zirbale väga pöialt, nii et Go Baltic. Peale seina panekut mul on tagumine suurõõtskõver, ülemine õõtskõver, alumine ka vist. Laager logiseb. Tiim tegi nii palju, kui nad suutsidki midagigi otseks panna. Tegelikult see ratas vaatab lahkujooksu, tal on kämber on vale, see sild on vale seal all. Me lihtsalt oli full send ja me suutsime tal ukses hoida. Auto oli küll natukene libedam kui ennem, aga ühte sõitu oligi vaja. Full send, yeah? Full send. Thank you. You're earning loads of money now. Food on you, yeah? That's two in a week, yeah? 2 in a week. 2 in a week. Yeah. It's a finished aura. Yeah. These guys get to have dinner tonight. Yeah. Great driving, you were on fire. Great driving. Boy. See värv oli puudu. Sul on kuldne, hõbedane ja nüüd sa said pronksi ka. Finland on good aura. On jah? Siit saab võtta küll. No nii, võtame siit siis Soome Driftmastersi etapi kokku. Kõva, tubli 3. koht. Kindlasti ma jahtisin seda veel kõrgemat positsiooni, kahjuks siis Jacki vastu top 4 sõidus. Kõik muu oli olemas viimases kurvis 10 meetrit enne finišijoont. Ma ikkagist suutsin tagaotsaga betooni puudutada ja see oli piisav viga, et siis võit läks vastasele. Peale seda tegelikult kogu meie tagasild, nii see suur õõts kui ka need väiksed siis nii-öelda regulpulgad, mis seal on, kõik need olid kõverad viltu all. Meil ei olnud enam piisavalt aega, et neid kõike seda asju välja vahetada, korda teha. Me pidime lihtsalt tegema parima, mis me tol hetkel saime. Ehk siis tiim lihtsalt reguleeris neid kaikaid, kuna nad olid nii palju kõverad ka, nad reguleerisid nii palju, kui nad said, et ta kuidagigi oleks mingiski enam-vähem asendis. Kindlasti ta ei ole, sest kui seda silmaga vaadata, siis kui driftiautodel muidu on kokkujooks, ehk siis rattad vaatavad nii-öelda kokku, siis juhipoolne ratas vaatab meil välja, selle kämber on viltu all. Meil oli vaja teha ainult üks sõit top 3 sõidus Juha Rintanini vastu, et see kuidagi nii-öelda ära vormistada. Ja meil õnnestus see väga hästi. Ma isegi peaks tunnistama, et ma tundsin ainult ühes kohas, kus see viltune ratas hakkas natukene rajalt välja kandma. Ja ma sain sellest õnneks natukene ennem aru, ehk siis ma sain juba rooliga need nii-öelda korrektuurid teha, et mitte nii-öelda rajalt välja minna.
ja samamoodi tegime selle jälitussõidu nii agressiivse kui saime ja sellest oligi piisav. Ma olen ülirahul, see rada sobib mulle väga meeldib kogu see atmosfäär ja see rada siin, see layout. Auto on kiire, töötas terve nädalavahetuse, tiim hoidis autot töös, nii et üli äge, kindlasti väga positiivne. Me saime siit head punktid alla, tõusime jälle. Meil on ainult 2 päeva aega, et see auto enam-vähem jälle kuidagi, ta sai siin päris palju peksa ja vitsa, kogu see tagaosa ma just mõtlen. Et natukenegi viisakamaks teha, sest meil tuleb WRC Rally Estonia, kus me oleme siis Red Bulli Expo alas, oleme väljas ja me teeme ka Elva linnakatse, mis on 1,7 kilomeetri pikkune, kus me siis driftiautoga sõidame selle WRC katse läbi. Peale seda on juba 5. etapp Riia, nii et kiirelt nobedate näppude voor, paneme auto uuesti, teeme sillad asjad üle enam-vähem korda ja kütame edasi. Teiega näeme juba WRC Rally Estonial ja peale seda Riiga, nii et aitäh teile ja tšau!